Чир-чӗр алхаснӑ вӑхӑтра чылай предприяти йывӑрлӑхсем тӳсет. Анчах та пурнӑҫра, производствӑра кирлӗ таварсемпе тимлекен пӗрлешӳсен малалла аталанмалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Шӑпах ҫак тӗллевпе Шупашкарти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисенче ҫӗнӗ линисем хута ячӗҫ. Унта регионта туса кӑларакан продукцие сутма, вырнаҫтарма майсем тумалли пирки калаҫрӗҫ. Предприятисенче ҫӗнӗ лини хута кайни ӗҫ шайне, туса кӑларакан продукцин калӑпӑшне, пахалӑхне ӳстерме май парать. Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тырӑ хатӗрлекен тата ҫӑнӑх авӑртакан Атӑл тӑрӑхӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри шутланать. Вӑл республикӑри, ҫавӑн пекех чылай регионти ҫӑкӑр пӗҫерекен предприятисене, кондитер тата макарон промышленноҫне чӗр таварпа тивӗҫтерет. Тӗрлӗ сортлӑ ҫӑнӑхпа пӗрлех кӗрпе кӑларассипе те тимлеҫҫӗ. Манна, тулӑ, урпа кӗрпи тата выльӑх апатне те кунтах хатӗрлеҫҫӗ. Малашне Шупашкарти элеватор ыраш ҫӑнӑхне те авӑртса тирпейлеме пултарӗ. Ҫак лини тулли вӑйпа ӗҫлесе кайрӗ. Чувашхлебопродукт предприятийӗ пирки калас пулсан, ку ӗнтӗ ҫитес вӑхӑтра пирӗн республикӑри тата ҫывӑхри регионсем ҫӑнӑх, лайӑх ҫӑнӑх илме пултарӗҫ. Ырашран тунӑ ҫӑнӑха. Калӑпӑр, енчен те иккӗмӗш хлебозавод предприятийӗнче янӑ линине калас пулсан, кунта ҫак линие кайнӑ хыҫҫӑн виҫӗ ҫын унччен ултӑ ҫын пӗр сменӑра тунӑ япалана пӗр сехетре тума пултарӗҫ. Паллах, ҫакӑн пек йӗркелени, ӗҫе йӗркелени кӑтартать ӗнтӗ эпир ҫитес вӑхӑтра конкурентлӑ пулма пултаратпӑр, тӗрлӗ ҫынсене, тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан ҫынсене лайӑх качествӑллӑ продукципе тивӗҫтерме пултаратпӑр. Шупашкарти ҫӑкӑр кӑларакан иккӗмӗш завод та тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ ытларах кӑларма пуҫлӗ. Сӑмах май, хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан продукцие вырӑнтах сутма, вырнаҫтарма май пулмалла. Чылай чухне пысӑк суту-илӳ лавккисем пӗчӗк предприятисене аталанма чӑрмав кӳреҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев предприяти, фермер хуҫалӑх ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Вырӑнти сӗт-ҫу, ҫӑкӑр, аш-какая тата ытти паха апат-ҫимӗҫе сутма ятарлӑ лавкка уҫма сӗнчӗҫ пухӑннисем. Ҫак хамӑр продукцине енчен те сутас тесен пирӗн, паллах, пурин те пӗрлешсе пӗрлӗхлӗ бренд тумалла. Ҫак бренда малалла аталанас тесе, паллах, пӗчӗк лавккасем те пулмалла, унсӑр пуҫне пысӑк рыноксем те пулмалла. Ҫак пысӑк рыноксенче супермаркет енӗпе йӗркеленӗ ӗҫ йӗркипе ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче тӑвакан тӗрлӗ енлӗ апат-ҫимӗҫ анчах-анчах тунӑскер халӑх патне ҫитмелле. Тӗллевсем паллӑ, вырӑнта кӑларакан апат-ҫимӗҫ паха. Вӑл туянакан патне еплерех ҫитесси малашнехи ҫул-йӗртен килет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.